terdiri dari ini ada nutrisari, 2 bungkus nutrisari rasa jeruk. Terus ini ada nutrisari jus mangga ya. Ada setengah gelas gula pasir. Terus aku pakai 4 bungkus Indomie. Dan ini ada airnya. Siapkan wadah, terus masukkan semua bahannya. Ini ada mangga ya yang sudah masak. Aku potong kecil-kecil, kotak-kotak seperti ini. Masukkan dalam rebusan. Sesudah direbus dan agak dingin, lalu masukkan jelly yang sudah aku masak, jelly mangga ya. Lalu taruh dalam wadah sesuai selera. Ini aku pakai botol kecil-kecil.